lagi. Tapi Mami Lela, dengerin Memet dulu. Walaupun Memet bukan orang kaya, Memet cuma bisa memberikan cinta untuk Ipe. Hati Memet buat Ipe. Lu pikir anak gua mau lu kasih makan cinta? Hah? Nih, saksinya. Bukti nyata gara-gara cinta gua ngejar. Oh, Mak, kok bengong? Tong dari mana? Kamu habis nemuin Ipe, Mak? Terus gimana? Kasian, Mak. Kuliahnya belum lulus, sudah dijodoh-jodohin. Terus gimana ya? Bingung au deh. Bang! Wah, cari perkara sama gue ini orang. Bocah ya, pecicilannya kayak gue ya. Orang anak-anak pengertiannya babar.